Kardom donmarli, neli men Angtong Ingti lapen neli All Party Hills Leaders Conference mate APHLC alamjai sarpo. Pini abangke Jangmipo achiklo 28 arni, labangke Karbi Anglong aphan ke arni ki-ik mandet khangjang lo. BJP asong pen Karbi Anglong aphan hemprek pithekthelo puke aphrang pen ta keklardaklo. Seta 28 arni India Prime Minister Narendra Modi vang pensi asakhi ke thengtekang plinglo. Hemprek abangke nangpithekthelo pu. Labangke lakh lakh Karbi arat kedo-an ta theklong hurlo, dak kacharju nangji alamthe si avepinlo, theklong hurlo. Lasi BJP asong pen hemprek kehang kacheparjanpo abangke la niphai 28 arni si jutkoklo. Non Karbi Anglong arat kamatha nangji abangke BJP asong pen hemprek kepithekthelo. Non kopusonsi labangso asong aphan Karbi Anglong pen katerekji ma, halabangso abidi abangsi non abangke Karbi Anglong arat atum chingki chingvai nangpo. Non ilitum malomso apor iphi chelang sinang. BJP asong komantu penlo hemprek kehang kacheparjan kangkecheng. 2009 aningkan L.K. Advani, BJP a-leader, alangli dak Phelangpi along vanglo. Halabangso ahut tame hemprek aphuthak abangke alanglitum lamchak chipitekanglo. Labangso aphi Rajnath Singh sitame Dongmukak along vanglo, hemprek apharman abangke lamchak pitekanglo. Lasonsi Karbi Anglong pen sitame BJP asong aphan abangke election along pahaidetlo. Election pahaidet aphi abang kopilo? Hemprek alam abangke ningje thuthedet. Amit Shah ke Karbi Anglong kevang abangke BJP election haidet aphisi kevanglo, sita hemprek apharman abangke ningjejedetlo. Lapen non kejutsi India detpi angkang along kangtuinei angdeng along kangni kachari abang pulotangte lake Prime Minister helo Modi. Alangli Jangmipo achiklo niphai 28 arni vanglo, alangli hemprek alam ke ningjetekang kedetlo, klardaklo, BJP atum hemprek kehang kacheparjan ke daksi jutkoklo. Anta dak Karbi Anglong along asong japo atum jasemet CEM Tuliram Ronghang lapen akehai Horen Sing Bey alanglitum Karbi arat aphan kopilo aning kepathe ke? Hemprek apharman akenangsot pulotangte neli arpu pen che-obupji pu CEM Tuliram Ronghang si kaningje. Lapen hemprek apharman ke mentune ta aphi chiruire pu labangso lamchak kipi ta akehai Horen Sing Bey. Lapen niphai 28 arni Prime Minister kevang arni hemprek apharman ningjedunvekji, memorandum pidunvekji pu alamchak kipi lata akehai Horen Sing Bey. Sita Prime Minister kevang arni abangke alanglitum kadokave ta doklip hemprek apharman abangke angho chinghiphet kaphere si alanglitum abangke dak ke dodunjoi. Lasi Central BJP le punon, Karbi Anglong BJP le punon, hemprek abangke daksi jutkvetlo. Tangte hemprek apharman ke aphi chiruire pote akehai Horen Sing Bey, non pi pusi alangli aphi chiruijoi? Hemprek apharman CEM akehai Tuliram Ronghang Prime Minister athengno ningjedunvekji pute pi pulo ningjedet? Hemprek apharman akenangsot pulotangte arpu pen che-oji pute pi pulo CEM akehai Tuliram Ronghang arpu pen che-oidet? Non ta apor dolang, alangli arpu pen che-oi ma? Che-o-elo. Athema alanglitum hemprek le kenangji kali. Hemprek abangke isi arisim anghoi along kangnidamji aphan, rat atum along aning along adim aklong kacheselamji aphansi hemprek aphan ke isi arisim si anchotlo. Lasi chiruire abang ta aphi chiruijuilo, ningjeji pu abang ta ningjejedetlo, arpu pen che-oji pu abang ta che-oidetlo. Tangte non abangke kangsai nangji komatlo? Non kangsai nangji ke rat henlo. Kangsai puta bisar kidar aron kali. Non ilitum kedo adim democratic adet, ilitum kangsai nangji ke lake ilitum a-vote pen, election pen. Dak ilitum det along aron si dokoklo. Isi asorkar aphan ingvaipo ningkan pho aphan, ningkan pho angbong alanglitum klem ma klemkle ma, daksi langpo. Klemklelo pulotangte pisun nangpo, klem pulotangte bat thu nangpo. Lasi non abangke chirui-re abang ta chirui-etlo. Ningje dunji pu abang ta ningjejedetlo. Non abangke rat alongsi arpu dolo, la kaningjeje aphi kachiruijui aphan non kapasun nangji abangke ilitum alongsi arpu dokoklo. Lasi non kevangji arni BJP asong atum Karbi Anglong Autonomous Council election apharman alanglitum election manifesto mate election haidet te kopi pisi klemji ma pu halabangso alo ilitum rong rup arlo vang pen jongsi Hemprek apharman jongsi dak tokpon ang dokok, Hemprek alamthe ketokpon dokok pulo tangte Karbi rat atum abangke halabangso alo abangke menthu si kebor nangpo, ingti si kebor nangpo. Ilitum kadokave ta kroikre thip nangpo. Athema alanglitum kachepindak Prime Minister athengno, Home Minister athengno si Hemprek kehang ami pusi pu. Seta non abangke hang ahedetlo, non abangke Hemprek nangkehang thuji abangke rong ajo. Ilitum rat along. Lasi alanglitum halabangso election manifesto pu alo abangke ilitum ke menthu kebor lapen ingti keborlo keklem nangpo. Lapen election ahut abangke ilitum abangke rat det do-an sitame inutnat ta ilitum ke kroikre thip nangpo labangso asong aphan. Don atum, India Prime Minister alangli vangphlut-si Karbi Anglong arlo ilitum ahem tikup along Hemprek apharman ke avedetlo pu paklar-etlo, sakhi thengtekang-etlo. Hemprek ke avedetlo, Karbi Anglong arat kelongdun kopilo? Ilitum dak chiri pharo pharo ahidi along abangke arlong sangti motor akardik akardik pensi pakoi het, pangkleng het ansi bang vitekanglo. Non arve keklo aporlo, hidi longle kephlak nangpo aporlo, sok katiki nangpo apor nangle-etlo. Seta dak abangke pilo klemthu abangke hidi ajosi black topping atovar kaselamthu. La Narendra Modi minute 30 lam kaningjeji aphan loksi hidi ajosi, sai katikiji ajosi black topping atovar kaselam. Seta halapu Phelangpi pen Jirikindeng dak la kilometer ke-7 atovar, haladak tovar kaselamle ningkan ingkoi thomkep bak dolo. Ko-an ne rat atum kachiningri, athema hadaksi do-an arat tame kachehelatlo, tovar pilo, haladak bang selamle. Sitame la Narendra Modi Hemprek nangpipelo pu laso asakhi kethengji amei aphan loksi hidi ajosi ilitum hadak black topping atovar kaselam dam. Bong koicholo, chainong kithi ta koicholo, motor ta chingkoilang, lapen monit atum nudeng kangbo, jarong kangbo, ason ason dopiklo. Ta Hemprek abangke dak ke avedetlo. Labangso amei kebi ke thangnat ale ta ilitum ke theklongledetlo. Rat akhi kuti 23 atangka ke daksi lang pilut choklo. Ale ke ilitum thangta theklongle. Non labangso apor ahut neli kacharju kangtung abangke Karbi Anglong arlo isi akeso do. Dak akeso abang kopilo? Ilitum aphan nangkachari atum kechokche kelele dolo pulo tangte Karbi Anglong arat atum aning kithi aning kipung kachepaklang ke elomso vet. Sokpun ame kachinghe pasonsi elomso karurpo, cheterek ripo, ame mepchok. Lapusonsi mandet. Lasi non Hemprek avelo pu BJP asong pen Prime Minister Narendra Modi pen paklardak aphi, non ilitum ningpunglo. Ilitum pai phurun atum kachiru abang ta dolo, aning kipung abang ta dolo. Seta nipo nithrok pilo pulo tangte CEM aphan komatne poho pen karcho abang doliji dak. Indut banghini kali, thek muchot, re muchot, klangdong muchot pu asong atum sitame poho arvak damji. Lahelo Karbi Anglong along isi akeso kethetan abangke. Chokche lele pu theklor ta ho-or pijilang, archojilang. Lasonlo pulo tangte hala kechokche kelele abangke anso sesi kechokche kelele nangklemjilang. Karbi Anglong arat atum kechokche aphan ke kroikre, kechok aphansi ho-or piji pu labangso alam pharthekthe tik, laso alam charlile tik abangke Hemprek kali, thangta longle ilitum. Virsi virdetji ilitum. Lasi non ke kacharli nangji aporlo. Akechokche aphan abangke ilitum kroikre thip khangjang nangpo. Akechok atum aphansi ilitum karchoji aphan labangke charli nangpo. Lasi neli kejutsi ilitum kadokave aphan kacharju kangtung alam ke lahelo. BJP asong atum amethang si chepaklardaklo, hemprek nangpi thekthelo pu, Prime Minister ta paklardaklo, hemprek nangpi thekthelo pu. Lapen Karbi Anglong asongjapo atum ta hemprek apharman aphi chirurelo pu atum ta chirui-etlo. Arpu pen che-o-bupji hemprek apharman pu abang ta arpu pen che-o-edetlo, dobomlo. Hemprek apharman Prime Minister athengno ningjedunvekji pu abang ta ningjedundedetlo. Lasi lapu-an alam keklardak aphi ta ilitum Karbi arat lapen Inglong arat, tribal arat atum, la BJP asong atum hemprek nangpi thekthelo pu kachiniji aphan, kachecharji aphan ilitum amek hong ko-an do nanglang, emek hongni pen itum dordelang ma? Hala hemprek nangpipelo pu alam klardak alam, la karjudun longji aphan ilitum ano hong ko-an do nanglang, la hongni pen itum dordelang ma? La BJP asong atum hemprek nangpipelo pu laso alam klardak aphi kopisi keklemji ma pu kamunthiji aphan ilitum aphutarlok itum along lin ko-an do nanglang, halaso alam abangsi neli rat aphan arju tung. Athema neli kethanji aphansi lamthe si long thekthedetlo.